Universidade da Paz distribui tan kareta 12 ba estrutura UNPAZ. Fundasaun Neon Metin liuhusi Universidade da Paz distribui tan kareta unidade 12 ho tipu Daitsu Mira ba estrutura UNPAZ kompostu husi dekanu, vise-reitór, xefe departamentu no diretór jerál sira, hodi fasilita servisu universidade nian, iha ne'ebé hetan kedas bensaun husi Amu Kapelaun UNPAZ, Padre Manuel Pinto. Reitór UNPAZ Adolmando Soares Amaral hatete, inisiativa husi distribui fasilidade hirak ne'e atu fasilita no kria kondisaun ba estrutura sira, nune'e bele halo servisu universidade nian ho di'ak. Tan kareta 12 ba estrutura sira, ba dekanu na'in rua, vise-reitór sira ho diretór jerál sira iha Universidade da Paz. Ha'u ko'alia hanesan reitór Universidade da Paz, nafatin kria kondisoens ba estrutura, ba estudante sira, para atu nune'e bele halo atendimentu, no sira ne'ebé atu simu atendimentu, iha prosesu ida ne'ebé di'ak para atu bele aprende siénsia no teknolojia, para depois nune'e sira bele halo buat ruma ba povu no ba nasaun no ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak hanesan reitór, ita nafatin husu ba estrutura sira ne'ebé mak hetan ona fasilidades, katak butuh kareta sira-ne'e fó para depois atu uza hodi mai halo atendimentu, ya, ba estudante sira iha universidade. Tanba ne'e maka husu para atu uza ba atividades universidade nian. Karik uza ba atividades privadu, di'ak liu uza ita-nia kareta privadu. Tanba ne'e maka nafatin bolu atensaun ba estrutura sira ne'ebé mak hetan ona fasilidades transporte para atu utiliza ba atividades universidade nian. Liuhusi Administrasaun Jerál Finansas hatuur tiha ona rekizitus lubuk ida ba sira ne'ebé maka simu kareta sira-ne'e. Wainhira mak sira kontra rekizitu sira-ne'e, signifika katak universidade liuhusi Diresaun Administrasaun Jerál Finansas sei dada hikas fali kareta sira-ne'e mai instituisaun. Iha fatin hanesan, Xefe Departamentu Administrasaun Públika agradese ba Universidade da Paz liuhusi polítika reitór nian, tanba apoiu ona fasilidade kareta ba estrutura sira, hodi fasilita sira hala'o atividade akadémika, liuliu prosesu aprendizajen ba estudante sira ho di'ak liu. Ami sente kontente tanba bele apoia tan ami hodi hala'o servisu di'ak liután iha tempu udan, liuliu tempu udan. Tanba dala ruma udan, bolu ami atu halo reuniaun, mas sempre razaun barak tanba udan. Rekizitu ne'ebé mai husi universidade ami sempre kumpre. Wainhira fó para hala'o servisu. Maibé uza sala, wainhira universidade hakarak dada, ami tenke fó. Ne'e prontu, ne'e regra. Instituisaun aplika regra forte, ne'e mak di'ak. Fó ami simu, kuandu halo sala, dada, dada. Antes ne'e mós Universidade da Paz distribui ona kareta unidade 30 ba estrutura UNPAZ, no iha loron 5 fulan ne'e, Universidade da Paz distribui tan kareta ho unidade 12.